Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira ila yaumiddin, amma ba'd. Santriwati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan materi yang berkenaan atau yang berkaitan dengan materi tauhid. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa qala al-Bukhari rahimahullahu taala babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amali wad-dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Wa qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala berkata, babun, atau menulis sebuah bab yang mana bab tersebut beliau tulis dengan judul al-ilmu, ilmu qabla al-qawli wal-amal. Kita harus berilmu sebelum berucap dan sebelum beramal. Wad-dalil qauluhu ta'ala, dan beliau rahimahullah ta'ala mengatakan salah satu dari firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu yang tertera di surat Muhammad ayat 19. Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ilmuilah, ketahuilah annahu, bahwasanya la ilaha illallah, tidak ada sesembahan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala, wastaghfir li dhanbik, dan minta ampunlah terhadap dosa-dosa engkau wahai Muhammad. Sebelum kita bahas makna dari firman Allah Subhanahu wa ta'ala atau pada bab ini, alangkah baiknya kita mengetahui siapa beliau, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Beliau adalah Muhammad bin Ismail bin al-Mughirah bin Bardizbah al-Bukhari, dan beliau dilahirkan pada tahun 194 Hijriah. Nah, pada pembahasan ini beliau membuat suatu bab yang membahas ilmu. Seorang harus berilmu atau belajar terlebih dahulu sebelum berucap dan sebelum beramal. Bada Allah fil ayah, maka Allah Subhanahu wa ta'ala dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan fa'alam annahu la ilaha illallah. Nah, dari ayat ini al-Imam al-Bukhari rahimahullah wa ta'ala menulis suatu bab yang berjudul ilmu terlebih dahulu sebelum berucap dan sebelum beramal. Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini memulai dengan ilmu terlebih dahulu sebelum berucap dan sebelum beramal. Buktinya apa? Yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan amarallah bil ilmi tauhid. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan untuk mempelajari, untuk mengilmui tauhid, yaitu tauhid. Buktinya apa? Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka ini merupakan suatu perintah atau sebuah perintah yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita semua untuk mempelajari, untuk mengilmui apa makna dari la ilaha illallah itu sendiri. Kemudian yang kedua, amarallahu bil istighfar. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita untuk beristighfar. Ini perintah yang kedua dalam satu ayat, yaitu firman Allah Subhanahu wa ta'ala wastaghfir li dhanbik, dan minta ampunlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan terhadap dosa-dosa engkau. Kemudian ahibati fillah, potongan ayat dari firman Allah Subhanahu wa ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah, tidak ada sembahan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala semata. Ini merupakan khitab lil Rasul, artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-khitab lil Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perintah ini untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yashmalul ummah. Walaupun perintahnya ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tapi maknanya adalah mencakup seluruh umat beliau sallallahu alaihi wasallam. Ada bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja yang diperintahkan untuk mengilmui makna dari la ilaha illallah itu sendiri. Akan tetapi semua umat beliau
dari semenjak beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dengan umat-umat yang umat-umat yang datang belakangan. Kemudian potongan ayat dari firman Allah Subhanahu wa taala wastaghfir li dzambik, dan minta ampunlah wahai Muhammad terhadap dosa-dosa engkau. Ini merupakan perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengerjakan sebab-sebab agar mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir, ahibati fillah, khalasah atau kesimpulan pada materi kali ini adalah yang pertama, martabatul ilmi muqaddamatun ala martabatil amali. Ilmu, kedudukan suatu ilmu lebih utama dari kedudukan sebuah amalan. Itu poin kesimpulan yang kita bisa ambil, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, al-ilm syartun fi sihhatil qaul wal amal. Ilmu merupakan syarat bagaimana suatu ucapan dan suatu amalan diterima. Atau sekali lagi, ilmu merupakan syarat diterimanya sebuah ucapan dan amalan. Demikian ahibati fillah yang dapat saya sampaikan pada kesempatan berbahagia ini. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma hamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.